Jɔw nan dee lat kui̱ community kä kɔn. Ɔ ti diaal banɛ kɛ lat kä ba kɛ lat rɛy community kä. Nɔnɔ ɛn ta̱a̱ kɛ message mi tɔt. Message dä mɛ nhiam. Ɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ page mi go̱o̱rä ɣöö dee puɔl ɣöö page mɔni. Dee la wakä live video kɛ jɛ. Tämɛ cɛ jɛ nhɔk kɛ ɣöö nɛy tin ca̱ŋ puɔl ɣöö kɛ nɛy ti tɔt. Ɛnɔ ji̱n te maarɛ cä jäk kä page mɔni dee di jɛ share kiɛ dee di jɛ post. Dee yɛn luäk kɛ share ni ɣöö dɔ̱ŋ dee page mɔni dee continue kɛ kui̱ business dä ni ɣöö dee la wakä live kɛ jɛ. Page mɔni ɛ kɔrɛ Diŋ Africa Hair Braiding. La wä mi ciɛ Google biɛ jek nɔ. Ya. Mi rɛwdɛ a ti kɔn tuɔɔk kä community. Ya, ŋän cɛ tɛk ram mi ci nɛy duɔ̱ɔ̱r rum ni kɛ 2025. La wä kä ram mi la ciek. Mɛ cɛt kɛ ŋa. Bia ŋa päl kä yɔ ca la yɔt kä raan dɔ̱ŋ cɛ jɔwdä gäk. Ala ɣöö ciek ɛmɔ mɛ weŋ jɛ cäŋ bɛ bär yɔ bɛ yɛ luaŋ kɛ liɛŋdɛ bä go̱r ɛn ɣöö bä kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ. Ɛ tok ɣöö bi nɛy rɔɔdɛ jek mɛ dan ca ŋä kuany ɛn kuäär kä mat nuɔrä. Ala ɣöö jɛn bä ca kuany ɛ kuäär mi la kuäär ɛn rɛwdɛ kiɛ kuäär ɛn la käp yio̱o̱ni kä min cuali Uganda. Jɛn ram ɛ käp yio̱w diaal kä mat nuɔrä. Ɛnɔ mɛn mëë danɛ ya jɔ ɛn ta̱a̱ kɛ business tɛkɛ kuak ti go̱o̱rä ci nɛy rɔ cu liŋ bä la ɣöö ruac nɛy kɛ kɔn kua̱r kɛɛl kä nyimaar kɛ ciaŋ cieŋ. Ɛnɔ ɛn kanɛ go̱o̱r mëë danɛ ɣöö dee jɛ lat kiɛ kanɛ go̱o̱r ni ɣöö dee bɛ raar dee ben gaak kɛ jɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ala nɛy ti ci rom kɛ jɛn. Ŋa̱a̱th jɛ ɣöö rɛy lɔkä mi nan mi ni ciek mi luaak kiɛ ciek mi nuäär. Dee jɛ dhil jek kiɛ dee nɛy dhil rom. Mi nhɔkɛ jɛ bä guiy kɛ jɛn ta̱a̱n dee guiy jɛ kiɛ ta̱a̱n dee liŋ jɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Kä derɛ cu gɔaa kɛ jɛ. Ya, ala ɣän. Ciek mani bä yɛ lar ciötdɛ, ama ciöt cuadɛ, ama picture kɛ, yɔm wa thuɔk kɛ live video bä kɛ lath kä dɛydä. Ɛnɔ. Wa kɛ lath kä dɛydä ji̱ ramani. Picture tɔt ti wi̱i̱ nɛn tɔ. Bi ŋa̱c ɣöö jɛn ciek ɛmɔ. Ɛnɔ, ciɛ randä mi la raan maardä. Kä min tuɔɔk mi ciek ɛn ɛmɛn cä päl kä mëëdan. La ɣöö ɛn tämɛ kuɛ continue kuɛ ŋä guɔ̱r. Ɛnɔ, kä mëëdan cɛ ŋä la riet ti bɛy bɛy ti cual ɣöö a jɛn ŋä ram ɛ dee lɔc ɛ jiäk ɛ dee kueth. Ɛnɔ. Cɛ kään ɛ jɛn ŋä ram ɛ dan ɛ cɛ kueth ŋa̱c kɛ jɛ bä nɛy diaal ɛ lä nɛy kɛɛl kä man nuɔrä. Ɛnɔ, kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ dɔ̱ŋ i̱ kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ naŋ ni yio̱w tɔni. Ɛnɔ, naŋ kɛ kuäär. Mi tɛk yio̱w ti dee wä ka̱m nɛy tin kɔn in tin lät kɛ jɛ kɛɛl kiɛ lät kɛ nɛy kɛɛl. Derɛ tha̱a̱ŋ ni ɛn derɛ ŋä wä kök kuak kɛ kɛ. Min mɛ cɛ wä gäk ni puɔn mi cɛ wä yuat jɛ kä bi ŋä kueth. Ɛnɔ. Tämɛ mi lat ruac mi ciek kɛ nɔmɔ la ɣöö tämɛ cɛ lɛ jiɛɛn la wɛŋä jɛ kä pɛrɛn rit kuɛth kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn. Ɛnɔ, jɛn tëë ciöt nyin ŋuan cɛ rɛ gɔ̱r Meri Nyɛgeŋ Thiec Kɔŋ, cɛ rɛ gɔ̱r Nyaman Ŋuɛni. Cɛ rɛ gɔ̱r ciöt mi dɔ̱diɛn jaathin bä. Ɛnɔ. Cɛ rɛ gɔ̱r kɛ ciöt dan diɔ̱k. Ɛn tämɛ lɛ ŋä lɛ gɔ̱r mɛ TikTok. Pana jɛ cä lɛ kä comment kä ni kä picture kɛ la wee ni ram mi dɔ̱diɛn yɛ ŋä wä gaat. Kä kuɛ comment kä nyin kä. Ɛnɔ. Ŋa̱cɛ jɛ thuɔ̱k gak mi ca gak la pal kɛ jɛ. Cä pal. Duŋ daak ɣöö ni ɣöö kuɛ continue la wee ŋä jɛ kä pɛrɛ ri kuɛ kɛ duɔ̱p kɔ̱kiɛn. Kä jiök ɣä mi wi̱i̱ wä ben raar kä la video bi kueth. Ya, gɔaa bɔn wä dee ɣä kueth. Tɛ nɛy ti ŋuan i̱ ca kueth kä cikɛ gua̱thkiɛn kä tëkɛ. Ɛnɔ, ɛn ni cä rɔɔdɛ bi jakä bi lɔcdä bɛ jiääk kɛ duŋ ram mi ciek mi ciek ɛŋä. Kä kanɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ. Bä ben raar bä ben kueth i̱ ŋu cam i̱ yio̱o̱k kä ɣɔ̱. Kiɛ te mɛnɛ kä mɛn ɛn bä cä ruacni kɛ cɔwdɛ cɛ ciee mi ca mat bä kɛnɛ kɛ ko̱ŋ wut mi te mi ca dui̱r i̱ ciek kä ca la̱t ji̱ kɛ jɔw mi gɔaa. A tɛk mi lat i̱ biɛ lat ɣöö ɣän a nyamar kän ɛ mat kɛ wɛy ɛmɛnɛ kɛ ta̱a̱ ɛ cä wä jek cɔwdɛ. Cärɛ mi ci kɛn ɛ mat. Ɛnɔ ciek mɔni ɛ nyal mɔr kä Akoba. Ɛnɔ ciek mɔni cualɛ Mary Nyɛgeŋ Thiec. Ala ɣöö ɛ nyɛ nɛn ti kɔn cualɛ Lɔw kä Akoba kɛnɛ ti cualɛ Ji̱ Maay. Mi ci wä guiy jɛ bä ɛn ɣöö bap kɛn ɣöö Akoba kɛɛliw kä cikɛ kɛn ji̱ Akoba diaal a wan tɔ. Ɛ riɛk dɔ̱diɛn ɛn ɛmɔ. Ɛn ɛ yɛn ji̱ Akoba kɛ ɣöö cä Akoba cä jɛ kɛk. Bia ŋä pälikä kä bia ŋa̱c ɣöö te rɛydun kɛ ram mi la lɛt kiɛ ram mi kɛ ɣöö tämɛ liɛŋä jɛ bä camɛ nyi naath ɛlɔ̱ŋ kä Uganda cɛ rɔɔdɛ moc kɛ jujuni. Ɛnɔ ɛ ɣöö thilɛ mi bäl Kuoth ŋa̱cɛ jɛ ɣöö mi cäŋ cɛ kä naŋ thilɛ mi jiääk mi ben kä ŋä kɛ ɣöö thilɛ mi jiääk cä la̱t kä jɛ. Ɛnɔ ɛ jɛn kulɛ continuous kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ bɛ ŋä moc kɛ bɛ ni ciaŋ la ɣöö bɛ ŋä jäkä prayer request kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn bɛ ŋä lɛ jäkä nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kua Facebook dä kua jɛ scam ɛ kɛn. Ɛnɔ ɛ jɛn dee ben kɛ ŋä raar cä bä raar kɛ kui̱ yio̱o̱ni yio̱w tɛ kɔn dee cɛ naŋ kɛ yio̱w ti 200 kɛnɛ diaan. Which mean ɣöö dee kɛ ciek kɛ 200 something US. Ya, ala ɣöö yio̱w tɔ̱ kɛnɛ cɛ naŋ kä duɔ̱ɔ̱p ɛ naŋ kɛ ɛ kui̱ business kä ŋä ɛn ɣöö cä ŋäth ni ɣöö cä nyimaar mi gɔaa cä jek bɛ ŋä wä kök ŋɔak kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ci nɛ lat ni jɛ. Ɛnɔ yio̱w tɔ̱ ni ŋa̱ckɛ kɛ ma Isaac kui̱, Isaac Gat kui̱ ruac. Cɛ ruac ni jɔɔdiɛn bä ŋäthɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ kɛ ti ba luɔc jɔk. Ɛn mëë cikɛ nyan kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cä guiy ni yɛ ɣöö ram mɔ ɣam. Cɛ nɛy diaal. Cɛ dee dhɔl kɛ dee ra ɣöö ɛ cianɛ mi tëk kɛ jɛ. Kanɛ go̱r ɣöö bä jɔwdä bä ben kam nhial kɛ jɛn mi ciek kɛ nɔmɔ cä päl. But ɛ tämɛ kuɛ continue kä kuɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kuɛ ka jäk ɛ kä ŋä. Ɛnɔ ɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ ɣöö ciek cuali Nyɛgeŋ Thiyo jakä Uganda. Ɛ ciek wurɛ mi cuali, oh, lɛ ciötdɛ lɛ ruëë. Okay. Ci nyin kɛ kua̱r thuɔ̱k ala thuɔ̱k. Ɛ ci wurɛ mi cuali Thok Go̱ny Biliw. Mi la ŋäc yɛn Cieŋ Go̱ny Biliw. Ɛn a raan kä Akoba mi la ŋäc yɛn Cieŋ Go̱ny Biliw. Thok Go̱ny Biliw cä ruacni kɛ jɛ kä cä ruac kɛ ciekdɛ ni Nyɛgeŋ Thiy. Yɛn ji̱ Akoba mi ŋäc yɛn Thok Go̱ny Biliw ŋäc kɔn ɛ ɣöö gat kɛl mi kɔc bä rɛydan la. Ala ɣöö cärɛ kɛ ram mi gɔaa. Ɛnɔ kä kɛ wɛy yɛ ci kɛn a lat ni nɛmɛ kɛn ciekdɛ cärɛ mi ca mat ɛ kɛn. Ɛmɛn ɛn bä kän lɔcdä jɛ nhɔk ɛn ɣöö dee ram mi gɔaa. Ɛnɔ cä guiy ɛ ɣöö ram mi jiääk kɛ ɣöö mi tɛm mi ca rum mɛ naath kä guiy jɛ dee ciekdu te duer. Kä te yɛn kɛɛl ɛ kän yɛ däk ciek. La tɛkɛ wɛy mi bi lat jɛ ɛnɔ känɛ la lɔcdä gɔaa ciɛ dɔ̱ŋ i̱ dee lɔcdä kulɛ kɔ̱a̱cdɛ ŋa̱c ɣöö ci dämaar cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kä ŋä. Cikɛ mat kɛɛl kɛnɛ ciekdɛ. Ɛ ɣöö bia ŋa̱c ɣöö ji̱ pek Go̱ny Biliw tekɛ kɛ lɛt ciek mi cuali Mary Nyɛgeŋ Thiy kiɛ ji̱ ram wi̱i̱ nɛnɔ. Cɛ rɔɔdɛ gɔ̱r nyaman ŋuɛ̈ni, cɛ rɔɔdɛ gɔ̱r Mary Nyɛgeŋ Thiy, cɛ rɔɔdɛ gɔ̱r Nyɛgeŋ Thiy, cɛ rɔɔdɛ gɔ̱r kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn mi te thi̱n. La kuɛn a jɛ kä prayer request kɛ jɛ dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ la̱t ji̱ la ɣöö ram mi gɔaa. Kä run bɛ wä moc ni ji̱ kɛ riɛk. Ɛ ɣöö nɛnɛ mi tɛkɛ ti tuɔɔk kä community radiɛn dee riɛ päl. Ɛn ɣöö mi ciek ɛn ɛmɔ cä bi lat ram ɔ. But mi kuɛ continue kä dɔ̱ŋ i̱ ciɛ pal yio̱w ti 3000. Kä ŋuɔ̱t ɛmɛ kuɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Kä mëëdan cieŋ kä kueth lar ɛ jɛ ɣöö ɛn ɛmɛ wa bɛ raar. Ni ji̱n ciɛ ji̱n cieŋ mi pɛl. Mi ji̱n cieŋ mi pɛl ɛŋu kä mi yio̱o̱ku cieŋ mi dɔ̱diɛn ɔni kä Uganda. Kɛ ɣöö pɛl ciɛ kɛl ala thuɔ̱k ŋän ŋa̱th ni ɣöö män kɛ kɛl kiɛ ŋa̱th ni ɣöö natɔ gaat Nuääri. Mi tɛkɛ mi wa lät kä ji̱ nyimuɔɔr derɛ wä lät kä ji̱ cärä kä ma dee jɛ lät kä duɔɔr bä. Ɛ jɛn wee yɛ danɛ kamɛ jɛ yio̱w tɔni ɣöö bɛ ŋä wä kök kuak bɛ kɛ jäkä ŋä. Ɛnɔ tämɛ bia mi ciek ɛnɔ bia ŋa̱c in ɣöö ciek ɛmɔni cɛ bä raar kä Lɔw Nuäär. Kä tɛk kä Akoba kä ciek wut mi cɔal i̱ Thok Go̱ny Biliɛw. Ɛnɔ yɛn nɛy tin kɔn in la ti la ŋäc ŋɔani kiɛ la ŋäc naath. Bia jɛ ŋa̱c ɣöö ram mi ciek kɛn ɛmɔ ram mi te rɛydan. Ɛnɔ kä mi ca mat ni kɛnɛ gua̱n dhuaarɛ ku ɛn cä ruac kɛ gua̱n dhuaarɛ. La tëë cɛ wä lat kä ruac ciekdɛ. Cärɛ mi ca mat ɛ kɛn mi wa i̱ scam ɛ nyɛ giŋ bi ŋäth in ɣöö yɔ bi cɔwdɛ bɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛnɔ ɛn ni mi ciek kɛ nɔmɔ bia jɛ ŋa̱c ɣöö yɛn Lɔw Nuäär cia tekɛ lɛt kä Köpɛ. Ɛnɔ kä jakä Uganda kä jɛn i̱ cɛ rɔɔdɛ moc kɛ yio̱o̱mni ti ca bi luäŋ kɛ tieth kɛ ɣöö tɛkɛ cɛytani ti cɛ rɔɔdɛ ga̱k kɛ kɛ. Täämɛ rɛy kalɛ wa tɛ jiök da̱a̱r rɛw la kuɛ nyin ku ko̱l lɛk ɛ kui̱ bɛ yio̱o̱k ku naŋ i̱ yɔ bɛ rɔ ga̱k rɛy kal kɔn a luɔ̱ny ni ji̱ jiök ɛ tɔ̱ni. Cɛ ruac kɛn a ɛnɔ täämɛ kuayɛ la lat kɛ ɣöö ji̱n a Mary Nyageng kiɛ Ciɛ Thok Go̱ny Biliɛw. Ci ŋä contact kɛ duɔ̱p ti nyin ŋuan kä palä ji̱ kä kɛ ɣöö ji̱n nyin Nuäärä ŋa̱c jɛ ɣöö yio̱w thilɛ kɛ luɔt a nyuakɛ ni kɛ jiäk. Ɛnɔ täämɛ ci ŋä nɛn bä kua continue kɛ jɛn business dämɛ tɔɔt ɛmɛni ŋuɔt ɛmɛ la̱t ɛ jɛ ka̱n ɛ päl kɛ kui̱ kä ɣöö tɛkɛ yio̱w ti ci wä naŋ. Ɛnɔ ɛn ni nyamaar cuɛ lɛl ɛ nyɔk kɛ scam kɛ dɔp kɔ̱kiɛn. Kä juc wuni ku bä rɔ̱ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ bi ŋäth ɣöö thil mi bäl Kuoth Nhial. Ŋän ɛ ŋä raan Kuɔth mi ci ŋä bä luäŋ kɛ kɛn kuth ku tɔ̱rɔ̱ ni. Ɛnɔ ɛ täämɛ ci ben kä TikTok dä min kula ku comment. Kuɛlɛ ciek ku comment kɛ kui̱ dɔɔrä dämɛ ci lat kiɛ kuɛlɛ ciek ku comment kɛ kui̱ kɛ ɣöö ku confuse ni ŋä. Ɛnɔ mɛni ɣöö bä i̱ bä accept bä ji̱ nyɔk kɛ heart back ala ɣöö ɛ ɣöö ci rɔ moc kɛ picture ti gööl. Ɛn yɔ yɛn ciɛ mari bä picture kɛ bä kɛ la̱th kä dɛydä kä bä la̱th ni di lɔkä. Kä yɛn Lɔw bia rɔɔdun bia lɔcdun jakä kɔc kä ɛ kui̱ kä ɣöö ɛn nɛmɛ tuɔɔk rɛy lɔkä ca bä la̱th ni di nɛni diaal kɛ tak. Ɛnɔnɔ kä bä la̱th ni di ji̱ Akoba ɛ cäŋ bɛ juajualɛ wä babä nyalɛ nya ji̱ maay. Bat ɛ ciek juajua bä di̱i̱diɛn bä jɛ la̱th ŋa̱thɛ jɛ ɛ raan kɛl bä. Kä kɛn ɛ yɛ tɔ̱ni ko ɛn lɔa bat ɛn gun. Ɛnɔ ɛn nyɛ ciɛn da̱k. Ciötdä dɔ̱ŋ kuëë la kuëë confuse ca ŋä gɔ̱r Nyibol Diɛŋ guɔ̱mɛni. Ala ciötdä cualä Nyibol Kuël Diɛŋ. Ɛnɔ ji̱ ram mi kui̱ ŋä. Ciötdä cualä Nyibol Kuël Diɛŋ, gua̱r cualɛ Kuël Diɛŋ. Wec mi cualɛ Gua̱n Cät. Ɛnɔ la ɣöö kä nɛy ti cuali Ciɛn Da̱k. Kä nɛy ti cuali Ciɛn Päl Keer. Kuɔth ala cual kɛ Ciɛn Da̱k ɛ tɔt. Ɛnɔ bia ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ jɛn thok duëël anɔ mɛni ala Gua̱n Cät ɛ too close kɛ wec mi cuali Mɔtɔt. Nɛy ti ŋuan ŋäc kɛn i̱ Mɔtɔt bia ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn mi ciek ɛnɔ mɔ ɛ ɣöö canɛ tekɛ lɛt. Ɛnɔ mi cuali Nyigeng Thi̱i̱ kɔn ɛ ti cuali Lɔw Nuäär. Ɛnɔ kä mi cɛ lɛp ala ɣöö bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ confuse. Ɛnɔ tɛkɛ dämanan mi ci ruac pan kä jɛ. Cɛ picture cɛ nyuɔth. Ɛnɔ ɛmɛ nɛn mëëdan ka̱n go̱r dee bɛ raar kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱ kä wee bɛ ram mi dɔ̱diɛn bɛ wä nyɔk kɛ yäri kä kuɛ continue ŋotdɛ ni kɔɔrä kä cä pälikä. Ɛnɔ göörä ɣöö mi kɛ kueth ni ti dɔ̱ŋ bɛ ŋä bi kueth kɛ kɛ bia cu ŋa̱c ɣöö ram ɔ kueth kä kä wän. Ɛnɔnɔ jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ dee lat kä dee lar ɣöö yɛn nɛy ti kɔn la pɛrɛnä kä diaal. Picture tɔ̱rɔ̱ bia kä share kä bia ŋäth ɣöö nɛnɛ luakä ni kɔn kɛ ɣöö ram ɛ wee nyɔk kɛ yith kɛmɔ. Bɛ wä lat ɛ jiäk dɔ̱ŋ bɛ nyin kɛ diaal bɛ kɛ wä ya̱r kɛ ɣöö ram ci rɔɔdɛ moc kɛ cɛytan ni. Ɛnɔ ɛ jɛn ta̱a̱ nan ɛ te thi̱n nɔmɔ ɣöö bɛ tëëkɛ ti dɔ̱ŋ ba lat kä community cäŋ kän raan bɛ raar ala ɣöö ku kuëth ni jɛn. Kɛ ɣöö ɛn bɛ kui̱c nɛy rɔɔda. Ɛnɔ ɛ ɣöö ci nɛy rɔ liŋ kɛ rɔ jam kä cä liŋ i̱ nyɛ lɔkä kä cɛ cu ruac kɛ jɔw mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ ŋäth ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ram mi gɔaa mi dee tɔ̱tɔ̱ wä rialikä. Ɛnɔ thilɛ ŋä ŋäc mi gɔaa kä jɛ mi dee jɛ kular ɣöö nɛnɛ. Tɛkɛ buarɛ mɛ nɛnɛ cä liŋ ni ɛnɔ mani ni ɣöö a ram mi cɛ rɔɔdɛ moc kɛ kuth ti jiäk. Ti yuth ɛ nyi nath kɛ kɛ. Ɛnɔ kä mac ɛ nyi nath ni ɛ kä Uganda. Ɛnɔ kä mɛni ɛ yio̱w tëë kɔn tëë la yio̱w kä cikɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Amäni yio̱w ma Nuäärä bä. Ti cɛ naŋ kä ciek mi cual i̱, ŋäni ciötdɛ cɛ lɛl a lat ɛnɔ. Ciek ɛmani ɛ kuäär mään kä Uganda cɛ jiök ɛn bi yio̱w tɔ̱ bi kɛ ŋun kɛ ɣöö ɛn ram yio̱w. Ca ka̱m yio̱w mään kɔn te kä Uganda cɛ kɛ cu cam kɛɛl bä kɛ yio̱o̱kä. Ɛnɔ bia ŋa̱c ɣöö ram mi ciek ɛn ɔmɔ mi ci dual. Ŋära mɛ dɔ̱ŋ derɛ yio̱o̱kä ku cam kɛ ɣöö ta̱a̱ kä ta̱a̱ raar. Kä nɛy ti kɔn kulɛ te kä Uganda kɛ jɛ kɛɛl. Ɛnɔ ram mi cam yio̱w ran ni kä Uganda bia ŋa̱c ɣöö ram mɔ ram mi tekɛ gua̱n jiäkni. Ɛnɔ picture kɛ bä kɛ nööŋ nhial bia kɛ jɛ kä dɛydä. Ɛnɔ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ dee la̱t yɛ mi ciek ɛn ɔmɔ kä la̱t rɔ ni kɛ pay diɔ̱k ɛ thaar. Wala pay rɛw ya bä rɛ thi̱i̱t wä guic yɛ ɔ bɛ ŋä nyuɔ̱th cäŋ ka̱n jɛ guic. Ni wee cɛ lɔcdä lo̱k kɛ ta̱a̱ nan a lätdä kä TikTok dä kä kɛ ta̱a̱ la kueŋ inbox kɛ jɛ gua̱thni diaal. Ɛnɔ ɛni bi kuäär malä bɛ kɔn puɔth kɛ jɛn thaak mɛni. Dee jiöni kɔn ɣöö ɛn luakä kɛ ciëër page ɛminan la page business ɛ käŋä ni ɣöö dee kula wakä la video kɛ jɛ. Ɛnɔ ɛn ci lɔcdä tɛth tämɛ run waŋ kä nɛy tɛk ti ŋuan ti la̱tkɛ kɛ morning thilɛ na tam. Ɛnɔ ɣöö cäŋ dee te di dee mat thi̱n kɛ kui̱ ciɛŋä kä kɔn. Thilɛ gua̱a̱m bän bä wä thi̱n kɛ ɣöö bakɛ cärɛ kɛ gak. Ɛnɔ ɛn i̱ ɣöö ɛ jɛn wee in pekɛ ɣän nhial ɛn ɔmɔ bia tɛk kɛ mal. Ɛnɔ mi tɛk kɛ picture ti wiaa nɛn kä dɛydä ɛn tämɛ bia ŋäth ɛn ɣöö picture ciek ɛmɔni cuali nyɛ geŋ thiec. Ɛnɔ ya cɛ ram mi dɔ̱diɛn cɛ bi lɛ yi̱th kääm. Ɛnɔ kä nɛy tin kɔn ma yɛ nyinkiɛn bɛ cu ŋa̱c ɣöö ram mi ca lat ba ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä mɛn i̱ thok go̱ny bi li̱ew bä. Cä ruac kɛ jɛ bä ala bi raadhɔr. Känɛ wä riet kɛ riet ram mi dɔ̱ŋ i̱ la dämaran mi ciɛ dee kulɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ca yio̱w ɛ tɔ̱ ca kɛ cam ɛ ciekdɛ. Ɛnɔ cɛ wä lat kɛ lat mi dɔ̱diɛn. Ɛnɔ ɣöö yɛn ji̱ Akobɛ bia te ŋäc bä kɛ cieŋ go̱ny bi li̱ew ɛn ɣöö cikɛ te ley mi cikɛ jakä ɣöö kɛn diaal bikɛ a ley bä. Ɛnɔ ɛn i̱ jɛn thank you bia te mal.